Alors, merci Olivier, et merci à tous, bonsoir, merci de votre assistance. Alors, je vais écrire les poésies en anglais tout d'abord, et ma belle traductrice va les lire en français, jusqu'à un certain moment, et puis on va changer de direction. Alors, I speak English, what the hell. Je vais commencer avec un poème en prose qui s'appelle The Drink. I'm always interested in the people in films who have just had a drink thrown in their faces. Sometimes they react with uncontrollable rage, but sometimes, my favorites, they do not change their expressions at all. Instead, they raise a handkerchief or napkin and calmly dab at the offending liquid as the hurler jumps to her feet and storms away. The other people at the table are understandably uncomfortable. A woman leans over and places her hand on the sleeve of the man's jacket and says, "David, you know she didn't mean it." David answers, "Yes, but in an ambiguous tone," the perfect adult response. But now the orchestra has resumed its amiable and lively dance music, and the room is set in motion as before. Out in the parking lot, however, Elizabeth is setting fire to David's car. Yes, this is a contemporary film. Le verre. Je suis toujours fascinée par les personnages dans les films qui viennent de prendre un verre à la figure. Parfois, ils sont saisis d'une rage incontrôlable, mais parfois, la version que je préfère, ils ne changent absolument pas d'expression. Ils préfèrent sortir un mouchoir ou une serviette et éponger calmement le liquide incriminé, tandis que l'agresseur saute sur ses pieds et sort comme une furie. Les autres invités sont mal à l'aise, on les comprend. Une femme se penche, pose sa main sur la manche de la veste de l'homme et dit « David, tu sais qu'elle ne le pensait pas. » David répond « Oui », mais sur un ton ambigu, la parfaite réponse d'adulte. À présent, l'orchestre a repris sa musique dansante et animée. La salle se remet à bouger comme avant. Dehors, sur le parking, toutefois, Elisabeth met le feu à la voiture de David. Oui, c'est un film contemporain. Morning. Who is here with me? My mother and an Indian man. I am writing this in the past. The Indian man is not a man, but a wooden statue just outside the limits of wood. My mother is made of mother. She touches the wood with her eyes, and the eyes of the statue turn to hers, that is, become hers. I'm not dreaming. I haven't even been born yet. There's a cloud in the sky. My father is inside the cloud, asleep. When he wakes up, he will want coffee and a smoke. My mother will set fire to the Indian, and from deep inside her body, I will tell her to start the coffee, for even now, I hear my father's breathing change. Je m'attends. Qui est là avec moi? Ma mère et un pot rouge. J'écris dans le passé. Le pot rouge n'a pas de peau. C'est une statue en bois qui déborde de son bois. Ma mère est faite en mer. Elle touche le bois de ses yeux et les yeux de la statue se tournent vers les siens, ou plutôt se font siens. Je ne rêve pas, je ne suis même pas encore née. Il y a un nuage dans le ciel. Mon père est à l'intérieur du nuage, endormi. Quand il se réveillera, il voudra prendre un café et fumer. Ma mère mettra le feu au pot rouge, et depuis les profondeurs de son corps, je lui dirai de lancer le café, car déjà j'entends le souffle de mon père changer. The Missing Lips. In the flower garden behind the cottage, whose foundation rests in the gentle hills of Sussex, England, circa 1920,
A small black and white terrier is writhing around on the lawn and snorting in joy. Snorting because he's had the urge to ride and snort under the blue sunny sky. Then trot off into the shade and plonk down on crossed paws and wait for Marion to come home from school. Little Marion, who feeds him treats and kisses him on what would be his lips if he had any. Les lèvres absentes. Dans le jardin fleuri, derrière la chaumière, posé dans les douces collines du Sussex, en Angleterre, vers 1920, un petit terrier noir et blanc se tortille sur la pelouse et grogne de joie. Il grogne parce qu'il a envie de se tortiller et de grogner sous le soleil, puis de courir à l'ombre s'affaler, les pattes croisées, à attendre que Marianne rentre de l'école. La petite Marianne, qui lui donne des friandises et l'embrasse sur ce qui serait ses lèvres, si toutefois il en avait. Fairy tale. The little elf is dressed in a floppy cap, and he has a big rosy nose and flaring white eyebrows, with short legs and a jaunty step, though sometimes he glides across an invisible pond with a bonfire glow on his cheeks. It is Northern Europe in the 19th century, and people are strolling around Copenhagen in the late afternoon, mostly townspeople on their way somewhere, perhaps to an early collation of smoked fish, rye bread, and cheese, washed down with a dark beer. I have eaten this excellent meal, and now I will smoke a little bit and sit back and stare down at the golden gleam of my watch fob against the coarse dark wool of my vest, and I will smile with a hideous contentment, because I am an evil man, and tonight I will do something evil in this city. Conte de fées. Le petit elfe porte un bonnet, il a un gros nez rouge, des sourcils d'un blanc flamboyant, de petites jambes et un pas vif, sauf quand il glisse sur un étang invisible avec un feu de joie sur les joues. Nous sommes en Europe du Nord, au XIXe siècle, et les gens flânent dans Copenhague en cette fin d'après-midi. Surtout des gens de la ville, en route quelque part, peut-être vers une collation de poissons fumés, de pain de seigle et de fromage arrosé de bière brune. Ah ah, j'ai fait un excellent repas. À présent, je vais fumer un peu, m'enfoncer dans mon fauteuil, fixer l'éclat doré que fait ma montre à gousset sur ma veste en grosse laine sombre, et je vais sourire d'un contentement hideux, car je suis maléfique. Et ce soir, je vais faire le mal dans cette ville. Tu n'es pas du tout maléfique. Difficile de le croire. Faut pas croire, mais faut pas faire. Il faut devenir agir. Bossu. For a moment, it's funny how if you just let go of things, they will come to you. That is to say, sometimes. So what good is such a generalization? It makes you feel good to say such things from time to time, as if you actually and really and truly knew something. Pendant un instant. C'est drôle, comme si on laisse aller les choses, elles reviennent vers soi. Enfin, parfois. Alors, à quoi bon généraliser ? Ah, ça fait du bien de dire ce genre de choses de temps en temps. Comme si vraiment, réellement, véritablement, on savait quelque chose. Fixation. It's not that hard to climb up on a cross and have nails driven into your hands and feet. Of course it would hurt, but if your mind were strong enough, you wouldn't notice. You would notice how much farther you can see up here. How there's even a breeze that cools your leaking blood. The hills with olive groves fold into other hills with roads and huts, flocks of sheep on a distant rise.
Fixation. Il n'est pas si difficile de grimper en haut d'une croix et d'avoir des clous plantés dans les mains et les pieds. Bien sûr que ça fait mal, mais quand on a suffisamment de volonté, on ne le remarque même pas. Ce qu'on remarque, c'est qu'on voit bien plus loin de là-haut et qu'il y a même une brise pour rafraîchir le sang qui coule. Les collines d'Oliveraie s'enroulent à d'autres collines avec des routes et des masures, des troupeaux de moutons sur une hauteur au loin. Amsterdam. The sky has been scrubbed by the sails in the harbor. In the gutters of De Hoog, the rivulets are sparkling because they are Dutch and very clean. Even the bricks are happy to be there, with splashes of soapy water on their faces every morning, and Benedict Spinoza inside the house creating his book, Theorem by Theorem. Outside the window, a man says something, and a girl laughs and says, "No, Willem, that is not the real reason." Everything freezes. Amsterdam. Le ciel a été briqué par les voiles dans le port. Dans les caniveaux peints par de Hooch, les ruisseaux étincellent car ils sont hollandais et très propres. Même les briques sont contentes d'être là, lavées à coups de savonneuse dans la figure tous les matins. Et Benedict Spinoza à l'intérieur de la maison, fabriquant son livre théorème après théorème. Par la fenêtre, on entend un homme dire quelque chose et une fille rigole en disant « Non, Willem, ce n'est pas la vraie raison. » Tout se fige. Rectangle obligation. I have a rectangle that I must fill. Overhead, it resembles a rectangle, but seen from the side, it is invisible because it is an idea. I twang its sides and they vibrate, but so does everything else. A concert is coming up the road, and a whole sheet of laughter is ripping away from the surface and flying up the way this rectangle would if it had any energy. But it doesn't, until my head turns into wood and gets warm inside. Then the rectangle starts to glow and hum. Suddenly, hilarity bubbles spread throughout the entire system, and the four sides of the rectangle let go of each other and float off in different directions, rotating and tumbling slowly through the dark. I am very glad to be rid of it. Obligation rectangulaire. J'ai un rectangle à remplir. De dessous, il a l'air d'un rectangle, mais vu de côté, il est invisible, parce que c'est une idée. Je pince ses côtés et il vibre, mais comme tout le reste. Un concert remonte la route et toute une feuille de rire s'arrache de la surface pour s'envoler comme ce rectangle le ferait s'il avait de l'énergie. Mais il n'en a pas, jusqu'au moment où ma tête se change en bois et s'échauffe à l'intérieur. Alors le rectangle se met à luire et fredonner. Soudain, des bulles d'hilarité se répandent dans tout le système, les quatre côtés du rectangle se séparent et dérivent dans plusieurs directions, tournant sur eux-mêmes et basculant lentement dans le noir. Je suis bien content d'en être débarrassé. This poem is called Embraceable You. The title comes from an old American song. Embrace me, my sweet embraceable you. Anyway, Embraceable You. I don't mind Walt Whitman's saying, "I contain multitudes." In fact, I like it. But all I can imagine myself saying is, "I contain a sandwich and some coffee and a throb." Maybe I should throw my arms out and sing, "Oh, grab hold of everything and hug tight. Then clouds, books, barometer, eyes wider and wider, come crashing through and leave me shattered on the floor, a mess of jolly jumping molecules." Embraceable You. Ça ne me dérange pas que Walt Whitman dise « Je contiens des multitudes ». En fait, ça me plaît bien.
Mais tout ce que je peux imaginer dire, c'est « je contiens un sandwich, un café et une pulsation ». Peut-être que je devrais ouvrir mes bras et chanter « Oh, attrape tout et serre fort !» Alors les nuages, les livres, le baromètre, les yeux de plus en plus grands viennent se fracasser et me laissent éparpiller sur le sol un joyeux méli-mélo de molécules. C'est joli méli-mélo de molécules. Incroyable. C'est un exemple d'une traduction qui est meilleure de l'original. The Austrian Maiden. I wish I had blonde hair and was a maiden on a farm in Austria in the 19th century, on a sunny day, with rosy cheeks and blue eyes, just like those Nazi images of healthy farm girls. But are my great-grandchildren going to be monsters? Then I will have none. I will milk the cow and tell Hans and the others to keep their mitts off me. I will fill my evening hours with the sad music of Schubert and the sad poetry of Heine. It will be so beautiful. La jeune fille autrichienne. J'aimerais avoir les cheveux blonds et être une jeune fille dans une ferme en Autriche au XIXe siècle, un jour ensoleillé, avec des joues roses et des yeux bleus, exactement comme sur ces images nazies avec des filles de ferme en pleine santé. Mais mes arrière-petits-enfants seront-ils des monstres ? Dans ce cas, je n'en aurai pas. Je vais aller traire la vache et dire à Hans et aux autres de ne pas poser leur sale mitaine sur moi. Je remplirai mes soirées avec la musique triste de Schubert et la triste poésie de Heine. Ce sera tellement beau. On va changer de séquence. La foire du comté. La Holstein nous regarde avec de grands yeux, mais ils sont sans expression. Quelles images lui passent par la tête ? La chèvre blanche s'avance, comme pour poser une question, mais n'a rien à demander. Il n'y a pas de point d'interrogation dans le monde des chèvres. Les yeux roses du lapin s'ouvrent en grand lorsqu'une main s'approche, mais il ne bouge pas. Et tel une pantoufle, il ne dit rien. Les deux trous, en haut du bec de l'oie, cherchent une bonne raison de se vexer. La pauvre oie est en colère et n'a pas de vraies narines. Les plumes noir et blanc en pétard sur la tête du coq montrent qu'il est prêt à mener une guerre contre l'infidèle. Le porcelet marche et trotte, de ci de là, avec ses sourcils blancs. Lui, il aime l'infidèle. The county fair. The Holstein looks at us with big eyes, but with no expression in them. What images are flashing in its brain? The white goat walks over as if to ask a question, but it has no question to ask. There is no question mark in the goat world. The rabbit's pink eyes dilate when a hand draws near, but it does not move, and like a house shoe, it says nothing. The two holes in the top of the goose's beak are in search of something to get huffy about. The poor goose is angry and without real nostrils. The black and white feathers exploding from the head of the rooster show that he is ready for war against the infidel. The piglet walks and trots around with white eyebrows. Hey, he likes the infidel. Poème dans un goût qui n'est pas le mien. À toi, Max Jacob. C'est dimanche, jour du repos. Pourquoi ne pas s'allonger sur un coussin de soie rose et somnoler tout l'après-midi ? Et comment ? Après tout, nous sommes en 1889. La croisière ne sera pas de retour avant plusieurs heures. Et là, tu entendras le concertina au loin. Tu auras largement le temps d'ajuster ton vêtement et de lisser tes sourcils broussailleux. Minute ! Le bateau est rentré en avance, sans musique. Jupe retroussée, les dames descendent la passerelle inclinée d'un navire qui vient d'accoster, avec des rampes en corde. Il y a du brouillard et la sirène lance un sifflement, comme le cri profond d'une baleine qui aurait dévoré une de ses dames.
Celle avec le concertina. Poem and a matter not my own. To you, Makshako. It's Sunday, the day of rest. Should you lie back on a pink satin cushion and doze the afternoon away? But of course, this is, after all, 1889, and the boating party will not return for hours. And then you will hear the concertina from far away. You have plenty of time to adjust your clothing and slick back your bushy eyebrows. But wait, the boat has come back early, with no music. Skirts uplifted, the ladies are coming down the slanting walkway down from the side of a ship that is docked. It has rope handrails, there is fog, and the foghorn gives out a foghorn blast like the deep grunt of a whale that has eaten one of the ladies, the one with the concertina. On ne sait jamais. 1. Ce qui pourrait se passer. 2. Comment les gens vont réagir. 3. Oh, quoi que ce soit. 3 règles qui habitent dans la maison d'à côté. Arrive le grand méchant philosophe, et contre leur porte, il jette les violents éclairs qui sortent de son cerveau. La porte n'est pas impressionnée. Derrière, les règles pouffent. J'assiste à la scène à travers les rideaux de la cuisine, tout en rinçant la vaisselle. You never know. 1, what might happen. 2, how people will behave. 3, anything. 3 rules that live in the house next door. Along comes the big bad philosopher, and at their door he hurls the mighty bolts of lightning from his brain. And the door is unimpressed. Behind it, the rules are chuckling. I witness this scene through the kitchen windows as I rinse the dishes. Métaphore du matin. La matinée est aussi propre et brillante qu'une joue fraîchement rasée, rincée et séchée à l'aide d'une serviette blanche toute neuve. Ah, les joies de la métaphore! Et si le matin était aussi sale qu'une vieille sorcière à la tête de loup qui suce ses côtelettes et te bave dessus? Ah, les joies de la métaphore! Et si une métaphore vierge descendait du ciel et se posait en douceur dans ton salon, tourbillon changeant de ton gris et de fumée? Ça serait un dieu grec? Ça te ferait peur? Metaphor of the morning. The morning is as clean and bright as a freshly shaved cheek splashed with water and rubbed with a new white towel. Ah, the joys of metaphor. But what if the morning were as dirty as an old hag with a wen for a head that is licking its chops and drooling on you? Ah, the joys of metaphor. But what if a blank metaphor descended from the sky and landed lightly in your living room? A cloudy, shifting swirl of gray tones and smoke. It would be a Greek god. It would scare you. Le poète en oiseau immortel. Il y a une seconde, le battement de mon cœur s'est tu et j'ai pensé « Ce n'est pas le bon moment pour mourir d'une attaque, au beau milieu d'un poème. » Puis je me suis rassurée à l'idée que personne à ma connaissance n'est jamais mort en pleine écriture d'un poème. Tout comme les oiseaux ne meurent jamais en plein vol. Je crois. Poet as immortal bird. A second ago, my heart thump went, and I thought, oh, this would be a bad time to have a heart attack and die in the middle of a poem. Then took comfort in the idea that no one I've ever heard of has ever died in the middle of writing a poem, just as birds never die in mid-flight, I think. Penser et agir. Il faut toujours que je sois en train de faire quelque chose, d'accomplir quelque chose, de réparer quelque chose, d'aller quelque part, de me sentir décidé, utile, compétent. Et même quand je tousse, comme à l'instant, j'ai la satisfaction d'avoir nettoyé les choses. La facture d'électricité arrive et quelques minutes plus tard, j'ai rédigé le chèque.
Le monde part en guerre, je crie « Hé, attendez une minute, on va réfléchir à tout ça !» Ils baissent leurs armes et se mettent à cogiter. Maintenant, ils sont en position de penseur, comme la statue de Rodin, celle qui est devant le département de philosophie de Columbia. Toute son œuvre est musculaire. Comment un type avec de si gros muscles peut-il penser autant ? On a l'impression qu'il a travaillé toute sa vie pour avoir ses muscles, et maintenant il n'en a aucune utilité. Cela le rend pensif, grave, voire déprimé. Et vu qu'il n'a aucune latitude de mouvement, il ne peut pas sauter de son piédestal pour aller suivre les cours du département de philosophie. J'ai tellement de chance d'être élastique. Je suis si heureux de pouvoir penser au mot élastique, qui me renvoie dans les cordes de mes sous-vêtements, ce qui me fait penser il faut que je fasse une lessive. Think and do. I always have to be doing something, accomplishing something, fixing something, going somewhere, feeling purposeful, useful, competent. Even coughing, as I just did, gives me the satisfaction of having just cleared something up. The phone bill arrives, and minutes later I've written the check. The world starts to go to war, and I shout, "Hey, wait a second, let's think about this." And they lay down their arms and ruminate. Now they are frozen in postures of thought, like Rodin's statue, the one outside Philosophy Hall at Columbia University. His accomplishments are muscular. How can a guy with such big muscles be thinking so much? It gives you the idea that he's worked all his life to get those muscles, and now he has no use for them. It makes him pensive, sober, even depressed sometimes, and because his range of motion is nil, he cannot leap down from the pedestal and attend classes in Philosophy Hall. I am so lucky to be elastic. I am so happy to be able to think of the word elastic and have it snap me back to underwear, which reminds me, I have to do the laundry soon. Haïku. Quoi ? Déjà ? La vie, quoi. Haiku. That was fast. I mean, life. C'est pas si amusant, hein? Pan fait la littérature. Maybe you should explain this part in French, part in English. Oui, alors Ron veut que j'explique que ce poème, pour moi, était particulièrement difficile à traduire parce qu'il y en a une partie qui est en français, une partie en anglais. Enfin, ça commence par l'anglais et ensuite c'est du français. Et en plus, oui, il y a plein de jeux de mots et de jeux sur le son, donc les poèmes, le poème ne se ressemble pas énormément en français et en anglais. Pan fait la littérature. Pan fait le fusil. Waf fait le chien de fusil. Paf fait le yamakasi. L'onde sonore se répand dans la nuit claire qui tombe sur ce que les Français appellent le Japon avec son soir japonais. Pan fait le fusil. Pain fait le shogun. Pain pour tout le monde. Il prend son fusil et tire sur les baguettes qui volent dans le soir japonais. Et tout le reste est littérature. Bang goes the literature. Bang goes the gun. Big bang goes the shotgun. Bong, says the shogun. The sound waves of his bong emanate out into the clear night. It is taking place in what the French call le Japon, avec son soir japonais. Pan, dit le fusil. Pain, dit le shogun. Pain pour tout le monde. Il prend son fusil et tire sur les baguettes qui volent dans le soir japonais. And all the rest is literature. C'est juste. Gustave Flaubert. Comment était son haleine quand il gueulait chaque phrase tout seul dans sa chambre, nuit après nuit ? Mauvaise, je parie, avec la moustache tombante, soulevée par le vent rugissant, mugissant, l'argenterie de maman secouée dans le buffet, le chien tremblant sous la commode, et maman elle-même qui éteint le gaz et se glisse dans son lit en pensant « Il est parfaitement normal ».
pense que c'est juste. Gustave Flaubert. How did his breath smell as he roared out each phrase alone in his room, night after night? Bad, I bet. The drooping mustache hairs blown out by the booming wind, Mom's cutlery rattling in the sideboard, the dog trembling beneath the cupboard, and Mom herself turning down the gaslight and slipping into bed with the thought, he's perfectly normal. Petite élégie. Blaise Cendrars, dans ses derniers jours, vieux et malade, écrivit ces derniers mots. Ce matin, sur la vitre, un oiseau. Je trouve cela si beau et émouvant que ça m'est presque insupportable. Même si je peux voir le poète âgé, la tête tournée vers la fenêtre où est perché un petit oiseau qui le fixe, penchant sa tête vers le gros nez et les yeux qui louchent. Je suis venu te voir, vieil homme. Mais à présent, je vais dresser mes ailes et les faire battre, car voler est ma grande joie, et le lieu où poussent les ailes m'appelle à bondir et voler. Adieu. Matin, fenêtre et oiseaux, tous envolés. Adieu. Adieu. This is the last poem, by the way. Little Elegy. Blaise Cendrars, in his final days, old and ill, wrote down his final words. This morning, on the windowsill, a bird. I find that so beautiful and moving I can barely stand it, though it makes me see the aged poet, head turned toward the window, and a small bird perched there, staring in, angling its head at the bulbous nose and squinty eyes. I have come to visit you, old man, but now I'll lift my wings and they will beat, for flying is my great thrill, and where the wings sprout out is calling me to leap and fly. Goodbye. Morning, windowsill, and bird, all flown away. Goodbye. Goodbye. Et voilà, merci.